Kadang panjang bakelo di baca aju jawi putih halin juang kata gaju. Sayang orang ketika elo akasia orang dina kabuli ala tuo badan wang kurioy. Cocok pasado di dunia merasa di akhirat jawab gadang wang kuri kabasalaya. Diranta panjang kuri bala jelo jelo ello lagi. Kami nama kaum tinggi dari engkau, tuah batimbun papangkat tinggi kalau beta susun itulah kata Fir'aun anak Nabi Musa menanjakan pangkat ajo sombong dan ojo suara nagaga ojo cengeng alamali panipa Fir'aun jatuh orang sikapi Fir'aun jatuh orang sikapi parentala turun dari Jibril ke Nabi Musa. Fir'aun di negeri Mesir. Oh di lautan merah Fir'aun lah cahaya 10 Muharram Maria surah di lautan merah Fir'aun lah meninggal sampai aja dia mengajak Musa utang bayi jangan menyasar menyimpan musuh apabila kau kepintar karena babau dua penyimpan ketangga umum ke kitu ke tukang pituha khusus ke kitu ke tukang selawat kitu basilawa kaji di muka alasan tidak ayo tangadang lawa jalahan nanti andai nanti galanya galeme dengan galema nasi bercampur cacing caca sabuannya lagi nak ke dalam sidang apa lagi
kita berada di ranah Minang, di Minangkabau ada Lakambang, ada hujan talapu, ada pandai talakang, ada masuk ini di Mano Kemalang. Ali Maulaya Allah karano bidalu coba di pape di dagang lalu di orang datang ada keliru lah bini yang dia kata bahasa lah diganti dia goyang baju dia gara kagara dia guyu kaguyu dia acuk bagara lah hilang malu kalau tak ingin ayah ibu babi nantu balu lama dapat cucu ingin
hakito hayat dengan dejo ilmu kudrat dengan iradatnya sama basangan lajo kalam dipinjamkan lekana pakai gitu iyo itulah dejo sifat nanta joli di batang tubuh hakito memayo itu nanti pulangkan kapadonan iyo lanana punyo karano iyo de hayatati mangko hidup amolah hakito karano iyo nanti ilmu mangko tahu yo molah hakito karano iyo ande kudarat mangko baku asu molah hakito karano iyo nanti iradat mangko bakan dana pasu kito karano iyo nanti sama mangko manangata minggu kito karano iyo nanti basir mangko mali batu kito karano iyo nanti kalam mangko bakato yo lidah kito memang sabana yo hakikatnya kito nanti ay apo inayo adu cie Allah duo nana kito iyo nanyo punyo itu nana banala dipulangkan dibiasakan salamu iko pola biasa deno kito iyo baca doa deno itu iyo mata nasubi maya isubi ba itu kali lemangatu kalau nani yo sifat Tuhan lakulan kepada dengan punyo mangko iyo diri kito iyo lah mati yo molah namo karano bakatu nabi aku kanado meninggal pasana pulo yaitu hidup manusia dengan aku de matinya dengan biasunan lagi hidupnya di situ pulo biasu matinya hidup dalam bara amal mati bara amal pulo hidup di dalam mati dekat diri mati secara enang kuaso memanglah itulah denyobana diri kami onan padu memang sekedalah de jawaban nandela jadi yo de rasonyo iyo jalayo molah guru tun tu ibana yo la surahanyo ini yo bulio de barabiat supaya na dapat yo la berkahayo supaya na bisala denyo kito mamatikan diri de kini ko nenalah satu kami danyo iyo satu pulau jawabanyo malabi dengan kami tidak mengurangi rasa sio malam iyo yang tak mengurangi rasa mencari karajo satu tolan tanyo lah satu jawabnya ditantang tanyo batanyo lah jadi rasonyo manimang mauku ajo jangko icali garudan tawi bapu taduo ayo jadi hai tanyo batanyo ilain wakatu isamuang kaji kito dikini dicali pinonton limuto na tinggal na abara indah saraparapo nan tinggal kini nan marano sajo hayata nan jomblo sajo di hari hiburan sapatan irama dangdut irama nan lamun ai hati wan kuri na sana nyopulo na iyo tabuka karapai jopuro
hatiku dan juga orang tuaku setelah mendengar ayahmu bicara. Tapi kenapa ini yang terjadi? Tersisa karena wanita ini. Ay malang ora bakuti ko
malang wan kuri salamu Sawa kadang panjang bakelo dibaca aju jawi putih lejuang kata gaju. Sayang orang ketika elo akasia orang dina kabulia la tuo badan wang kurioy. Cacang pasado di dunia merasa di akhirat jawab gadang wang kuri kabasalaya. rantau panjang kuri bala jelo jelo elo la di punta lai sagadang lepot rundo di gambia sajo sagadar la kapaguno Ibu rena dibu sebagai intermedio sebagai bumbu bamaco baku bebaso Allah ko jalle iyo wai Allah ko nyato lena la tau banawan kuri badan la tu supaya na tau iyo la tilla dalam dado mangana yedu iyo rena kamatiyo Airan tila orang adu sana ainan di situ ngaram mihte anna de anna nana modo modo iyo malang banna lewang kuri malam nanto bai salim muida peyo dape hari la siang salim muida peyo dape hari la siang Mila orang kuri nandi malala rami
kadipati roko kawan nandi lapati aju Makasih bana matu kawan man manda sampai hati ondene luko idena ya polan dehne punyo wan kuri na iyo kulo sabana wan kuri gajah salero kono malu biawaku buat dalam indah talo dedene bala cadoi ko ni malala inai isu ale lakatibo hilang yogi hilang ayawan nadaro ni malamba inai isu alekat ibo ai alanyo hilang tarupanyo konjo iyo itulah bunyinya lah dari kami berdua sekedar nadi acara-acara walau sebagai intermezzo semua punio bagi borane nelayo ambil nalai kemahanyo iyo dengan yo bijaksana kalau mandang ayo laju itu ane mana nito di bawah pulanan burui ditinggalkan saja Kemara so iyo de nyomani iyo di bludu yo de kanagana akini dola gue de nasihat iyo ka untuk kita bahasamu supaya nak tarang adanya bana de kita hidup salah sudah iko karena kita nan hidup menangku tentu kan mati yo kasadonyo ane nalai itu lenyo bana bangga tu guru kita wahai manusia janganlah tergoda dengan dunia yang fata morgana dunia sementara akhirat selama-lamanya ingatlah diri ini mati akan menemui sang ilahi orang kaya mati orang miskin mati raja-raja mati rakyat biasa mati wali jorong mati wali nagari mati pak camat mati bupati mati Pak Presiden mati Pak Menteri mati Umar Mahmud mati Wang Kuri hampir mati ibu-ibu mati lah bapak-bapak mati nan bujang anak marando mati Orang ketek mati Nan gadang mati Nan gaib mati Nan gadih pun mati tukang melapor mati tukang onda mati tukang pandai mati tukang silawat Imam mati Angku labai mati Angku kati mati Angku malin mati aku pagi mati aku manina mati aku labayam dia mati aku kati mati Oh begitu mana terhadap mati Dia di rumah sedang doa Nabi ini sedang mati mati sedang karajo mati sedang maota mati sedang maroko mati Sedang bahu mati Sedang menyabi mati Sedang di pasar mati Sedang mandi pun mati mari lelaki to babanya mangan diri Iyo mangan diri tentu dengan berzikri lele babanya kita abdalul zikri pulangkan semana dekat pada ilahi
Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. Dan kalimah itu adalah sakti. Wajib diimani bila dalam hati. Dan kalimah itu adalah sakti. Wajib diyakini bila dalam hati. Jangan terpengaruh Oleh duniawi itulah ia mukmin sejati. Tidak terpengaruh oleh duniawi itulah ia mukmin sejati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan Selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Muhammad itu utusan Allah. La ilaha illallah. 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 Sama-sama. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.